Sjastniðin. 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 Meiða. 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 Sveifla. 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 Umfang. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Ljóð. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tilkynna. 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 Málmur. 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 Bráð. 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 Sjastniðin. Sjastniðin. Meiða. Meiða. Sveifla. Sveifla. Umfang. Umfang. Íttu á. Íttu á. Ljóð. Ljóð. Draga úr. Draga úr. Tilkynna. Tilkynna. Málmur. Málmur. Bráð. Bráð. Musteri. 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 Nauðsynlegt. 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 Rökrétt. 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 Festi. Festi. Festi.
Festi. Vaksa. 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 Vatn. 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 Tækifæri. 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 Hlíða. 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 Tungu. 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 Aðgerðalaus. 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 Musteri. Musteri. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Rökrétt. Rökrétt. Festi. Festi. Vaksa. Vaksa. Vatn. Vatn. Tækifæri. Tækifæri. Hlíða. Hlíða. Tungu. Tungu. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Búast. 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 Tyggja. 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 Kanski. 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 Menning. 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 Starf. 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 Viss. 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 Ritgerð. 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 Ritgerð.
Hósti. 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 Koti. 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 Búast. Búast. Tyggja. Tyggja. Kannski. Kannski. Menning. Menning. Starf. Starf. Viss. Viss. Ritgerð. Ritgerð. Hósti. Hósti. Koti. Koti. Klerk. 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 Stela. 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 Endurskoðun. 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 Ferð. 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 Veðja. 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 Endurtaka. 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 Járnbrautum. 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 Hæl. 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 Fullkomin. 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 Ósegur. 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 Klerk. Klerk. Stela. Stela. Endurskoðun. Endurskoðun. Ferð.
Ferð. Veðja. Veðja. Endurtaka. Endurtaka. Járnbrautum. Járnbrautum. Hæl. Hæl. Fullkomin. Fullkomin. Ósegur. Ósegur. Kafli. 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 Tugi. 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 Kurtis. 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 Þjást. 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 Blaði. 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 Blessun. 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 Nokkrir. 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 Risastórt. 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 Tilraun. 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 Þráður. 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 Kafli. Kafli. Tugi. Tugi. Kurtis. Kurtis. Þjást. Þjást. Blaði. Blaði. Blessun. Blessun. Nokkrir. Nokkrir. Risastórt. Risastórt. Tilraun. Tilraun. Þráður. Þráður. Hlut. Hlut.
Hlut. Hlut. Brána. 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 Lána. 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 Minniháttar. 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 Fjórðungur. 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 Hermaður. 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 Varla. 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 Móta. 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 Lof. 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 Alveg. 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 Hlut. Hlut. Brána. Brána. Lána. Lána. Minniháttar. Minniháttar. Fjórðungur. Fjórðungur. Hermaður. Hermaður. Varla. Varla. Móta. Móta. Lof. Lof. Alveg. Alveg. Vitlaus. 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 Áhrif. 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 Hreyfing. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Málfræði.
Málfræði. Málfræði. Málfræði. Snúa. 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 Sammála. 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 Þrædd. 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 Slys. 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 Hamingjusöm. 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 Vitlaus. Vitlaus. Áhrif. Áhrif. Hreyfing. Hreyfing. Annaðhvort. Annaðhvort. Málfræði. Málfræði. Snúa. Snúa. Sammála. Sammála. Þrædd. Þrædd. Slys. Slys. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Náttúran. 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 Mistakast. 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 Skemmtun. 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 Einmitt. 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 Þykkt. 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 Rusl. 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 Skuld. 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 Skulda. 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 Skulda.
Staður. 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 Mikið. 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 Náttúran. Náttúran. Mistakast. Mistakast. Skemmtun. Skemmtun. Einmitt. Einmitt. Þykkt. Þykkt. Rusl. Rusl. Skuld. Skuld. Skulda. Skulda. Staður. Staður. Mikið. Mikið. Feimin. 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 Fagna. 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 Verð. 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 Þunglindi. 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 Ættingi. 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 Umræðu. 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 Staðreynd. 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 Aðal. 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 Hæfileika. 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 Reynsla. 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 Feimin. Feimin. Fagna. Fagna. Verð. Verð. Þunglindi.
Þunglindi. Ættingi. Ættingi. Umræðu. Umræðu. Staðreynd. Staðreynd. Aðal. Aðal. Hæfileika. Hæfileika. Reynsla. Reynsla. Árás. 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 Líkamlegt. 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 Til. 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 Villa. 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 Flæði. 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 Gestur. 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 Milljónir. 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 Netto. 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 Foco. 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 Falleg. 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 Árás. Árás. Líkamlegt. Líkamlegt. Til. Til. Villa. Villa. Flæði. Flæði. Gestur. Gestur. Milljónir. Milljónir. Netto. Netto. Þoku. Þoku. Falleg. Falleg. Nema. Nema.
Nema. Nema. Her. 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 Örlítið. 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 Hvítkál. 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 Yngri. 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 Birtast. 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 Tíma. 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 Vefja. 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 Heila. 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 Heilsugæslustöð. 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 Nema. Nema. Her. Her. Örlítið. Örlítið. Hvítkál. Hvítkál. Yngri. Yngri. Birtast. Birtast. Tíma. Tíma. Vefja. Vefja. Heila. Heila. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Strax. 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 Góðgerðarstarf. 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 Útsending. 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 Stigi. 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 Brenna.
Brenna. Brenna. Brenna. Batna. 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 Myth. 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 Krukku. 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 Hápunktur. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Strax. Strax. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Útsending. Útsending. Stigi. Stigi. Brenna. Brenna. Batna. Batna. Mið. Mið. Krukku. Krukku. Hápunktur. Hápunktur. Hætta við. Hætta við. Vonsvikin. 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 Verð. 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 Minnstur. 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 Ríkisborgari. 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 Eyðimörk. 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 Hæð. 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 Starfsfólk. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Jafnvel. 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 Aldrei. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Verð. Verð. Minnstur. Minnstur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Eyðimörk. Eyðimörk. Hæð. Hæð. Starfsfólk. Starfsfólk. Á bak við. Á bak við. Jafnvel. Jafnvel. Aldrei. Aldrei. Karlkins. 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 Rafmaks. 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 Hita. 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 Aún. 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 Sviði. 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 Virðast. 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 Rót. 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 Áskorun. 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 Sandur. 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 Dæmi. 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 Karlkins. Karlkins. Rafmaks. Rafmaks. Hita. Hita. Án.
Án. Sviði. Sviði. Byrðast. Byrðast. Rót. Rót. Áskorun. Áskorun. Sandur. Sandur. Dæmi. Dæmi. Viðgerð. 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 Yfirborð. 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 Sal. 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 Mikilvægt. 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 Duft. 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 Heimskur. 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 Samfélag. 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 Fjarlæga. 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 Ramma. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Viðgerð. Viðgerð. Yfirborð. Yfirborð. Sal. Sal. Mikilvægt. Mikilvægt. Duft. Duft. Heimskur. Heimskur. Samfélag. Samfélag. Fjarlæga. Fjarlæga. Ramma. Ramma. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Eik. Eik.
Tónalegur. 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 Ermi. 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 Meðal. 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 Æðislegt. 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 Dauður. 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 Skin. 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 Kenna. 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 Vasi. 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 Vináttu. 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 Tónalegur. Tónalegur. Ermi. Ermi. Meðal. Meðal. Æðislegt. Æðislegt. Dauður. Dauður. Skin. Skin. Kenna. Kenna. Vasi. Vasi. Vináttu. Vináttu. Kasta. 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 Staða. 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 Haf. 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 Rúlla. Rúlla. Rulla. Rulla. Öld. Öld. Öld.
Öld. Tvisvar. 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 Framtíð. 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 Gestgjafi. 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 Fylgja. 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 Heyrnarlaus. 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 Kasta. Kasta. Staða. Staða. Haf. Haf. Rúlla. Rúlla. Öld. Öld. Tvisvar. Tvisvar. Framtíð. Framtíð. Gestgjafi. Gestgjafi. Fylgja. Fylgja. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Fjall. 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 Snyrtilegur. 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 Strönd. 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 Jarða. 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 Sett. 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 Kæru. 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 Tilkynna. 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 Undra. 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 Dómari. Dómari.
Dómari. Dómari. Einkennisbúningur. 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 Fjall. Fjall. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Strönd. Strönd. Jarða. Jarða. Sett. Sett. Kæru. Kæru. Tilkynna. Tilkynna. Undra. Undra. Dómari. Dómari. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Byrði. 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 Passa. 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 Olusk. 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 Kanski. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Viðvörun. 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 Augnablik. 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 Undirstöðu. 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 Þjófur. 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 Opinber. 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 Byrði. Byrði. Passa. Passa. Olusk. Olusk. Kanski. Kanski. Bæta við.
Bæta við. Viðvörun. Viðvörun. Augnablik. Augnablik. Undirstöðu. Undirstöðu. Þjófur. Þjófur. Opinber. Opinber. Drulla. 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 Sérstakt. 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 Forvitin. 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 Blása. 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 Pilla. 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 Tilhera. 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 Erfitt. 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 Skuggi. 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 Trust. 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 Tänka. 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 Drulla. Drulla. Sérstakt. Sérstakt. Forvitin. Forvitin. Blása. Blása. Pilla. Pilla. Tilhera. Tilhera. Erfitt. Erfitt. Skuggi. Skuggi. Traust. Traust. Tengja. Tengja. Tapa. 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 Tapa.
Ford. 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 Alvöru. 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 Nágranni. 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 Glæpur. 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 Náungi. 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 Tvöfalt. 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 Hraður. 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 Rangt. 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 Ævintýri. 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 Tapa. Tapa. Ford. Ford. Alvöru. Alvöru. Nágranni. Nágranni. Glæpur. Glæpur. Náungi. Náungi. Tvöfalt. Tvöfalt. Hraður. Hraður. Rangt. Rangt. Ævintýri. Ævintýri. Einmana. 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 Þorp. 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 Hugrekki. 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 Hitastig. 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 Meðan. Meðan. Meðan.
Meðan. Viðurkenna. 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 Reglulega. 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 Sjóða. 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 Engill. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Einmana. Einmana. Þorp. Þorp. Hugrekki. Hugrekki. Hitastig. Hitastig. Meðan. Meðan. Viðurkenna. Viðurkenna. Reglulega. Reglulega. Sjóða. Sjóða. Engill. Engill. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Eiturlyf. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Vavi. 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 Vinna. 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 Grunnur. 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 Klefi. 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 Heppnast. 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 Finnst. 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 Annars staðar. Annars staðar.
Annars staðar. Annars staðar. Smiður. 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 Eiturlif. Eiturlif. Ruggla saman. Ruggla saman. Vafi. Vafi. Vinna. Vinna. Grunnur. Grunnur. Klefi. Klefi. Heppnast. Heppnast. Finnst. Finnst. Annars staðar. Annars staðar. Smiður. Smiður. Tækni. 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 Ástæða. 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 Eldri. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Dögun. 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 Markfalda. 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 Höndla. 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 Menta. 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 Undirbúa. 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 Vakna. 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 Tækni. Tækni. Ástæða. Ástæða. Eldri. Eldri. Æfa sig. Æfa sig. Dögun.
dögum. Markfalda. Markfalda. Höndla. Höndla. Menta. Menta. Undirbúa. Undirbúa. Vakna. Vakna. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Frelsi. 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 Áhersla. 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 Snjallt. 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 Þvottahús. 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 Saltur. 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 Berg. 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 Sekur. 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 Sikla. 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 Æsku. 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 Halda áfram. Halda áfram. Frelsi. Frelsi. Áhersla. Áhersla. Snjallt. Snjallt. Þvottahús. Þvottahús. Saltur. Saltur. Berg. Berg. Sekur. Sekur. Sigla. Sigla. Æsku. Æsku. Fræ. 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 Fræ.
Pita. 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 Hæpni. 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 Hrár. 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 Throa. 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 Taka thought. Taka thought. Taka thought. Taka thought. Þægilegt. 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 Fyrirtæki. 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 Maga. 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 Pop. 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 Fræ. Fræ. Pita. Pita. Hæpni. Hæpni. Hrár. Hrár. Þróa. Þróa. Taka þátt. Taka þátt. Þægilegt. Þægilegt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Maga. Maga. Pop. Pop. Cross. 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 Meðaltal. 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 Úlingur. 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 Þétt. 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 Kvarta. Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Niðurstaða. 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 Kastala. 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 Hugur. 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 Dagbók. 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 Beja. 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 Cross. Cross. Meðaltal. Meðaltal. Úlingur. Úlingur. Þétt. Þétt. Kvarta. Kvarta. Niðurstaða. Niðurstaða. Kastala. Kastala. Hugur. Hugur. Dagbók. Dagbók. Beja. Beja. Eitur. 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 Blindur. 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 Verkefni. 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 Viðskipti. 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 Öðruvísi. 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 Vista. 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 Kveiti. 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 Jarðvegur. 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 Sturtu. Sturtu.
Sturtu. Sturtu. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Eitur. Eitur. Blindur. Blindur. Verkefni. Verkefni. Viðskipti. Viðskipti. Öðruvísi. Öðruvísi. Vista. Vista. Hveiti. Hveiti. Jarðvegur. Jarðvegur. Sturtu. Sturtu. Gisti heimili. Gisti heimili. Lofa. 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 Skartgripir. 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 Pakki. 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 Hluti. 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 Verslun. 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 Stríð. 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 Eðli. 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 Heil. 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 Óformlegt. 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 Lif. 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 Lofa. Lofa. Skartgripir. Skartgripir. Pakki. Pakki. Hluti. Hluti. Verslun.
Verslun. Stríð. Stríð. Eðli. Eðli. Heil. Heil. Óformlegt. Óformlegt. Lif. Lif. Venjulega. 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 Húsgögn. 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 Laus. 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 Fara. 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 Breið. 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 Laun. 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 Skjal. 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 Hrættur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Upphátt. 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 Venjulega. Venjulega. Húsgögn. Húsgögn. Laus. Laus. Fara. Fara. Breið. Breið. Laun. Laun. Skjal. Skjal. Hrættur. Hrættur. Hér að framan. Hér að framan. Upphátt. Upphátt. Ull. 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 Ull.
Hryllingi. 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 Þögn. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Horn. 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 Hala. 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 Dagblað. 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 Framleiða. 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 Vondur. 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 Jaft. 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 Ull. Ull. Hryllingi. Hryllingi. Þögn. Þögn. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Horn. Horn. Hala. Hala. Dagblað. Dagblað. Framleiða. Framleiða. Vondur. Vondur. Jaft. Jaft. Gildi. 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 Útbreitt. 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 Fjársjóður. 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 Laukur. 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 Sterkan. Sterkan. Sterkan.
Sterkan. Fær. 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 Starfa. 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 Skína. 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 Ákæra. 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 Íbúð. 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 Gildi. Gildi. Útbreitt. Útbreitt. Fjársjóður. Fjársjóður. Laukur. Laukur. Sterkan. Sterkan. Fær. Fær. Starfa. Starfa. Skína. Skína. Ákæra. Ákæra. Íbúð. Íbúð. Innan. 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 Uppgötva. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Verkalýðsfélag. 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 Eyja. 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 Blokk. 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 Skipa. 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 Fullorðinn. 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 Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Sársauki. Tilhneigur. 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 Innan. Innan. Uppgötva. Uppgötva. Slaka á. Slaka á. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Eyja. Eyja. Blokk. Blokk. Skipa. Skipa. Fullorðinn. Fullorðinn. Sársauki. Sársauki. Tilhneigur. Tilhneigur. Tjá. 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 Klifra. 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 Heiðarlegur. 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 Herferð. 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 Festa. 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 Rétt. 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 Skipta. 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 Endanleg. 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 Brúðkaup. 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 Beint. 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 Tjá. Tjá. Klifra. Klifra. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Herferð. Herferð. Festa.
Festa. Rétt. Rétt. Skipta. Skipta. Endanleg. Endanleg. Brúðkaup. Brúðkaup. Beint. Beint. Aftur. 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 Frekar. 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 Svo. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Spenntur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Deila. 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 Útskýra. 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 Með. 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 Þyngt. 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 Aftur. Aftur. Frekar. Frekar. Svo. Svo. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Spenntur. Spenntur. Skiptast á. Skiptast á. Deila. Deila. Útskýra. Útskýra. Með. Með. Þyngt. Þyngt. Ríkur. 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 Ríkur.
Mæta. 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 Navi. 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 Hætta. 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 Dropi. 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 Byrja. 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 Helvíti. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Fast. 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 Forðast. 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 Ríkur. Ríkur. Mæta. Mæta. Navi. Navi. Hætta. Hætta. Dropi. Dropi. Byrja. Byrja. Helvíti. Helvíti. Brjóta saman. Brjóta saman. Fast. Fast. Forðast. Forðast. Mars. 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 Hvar. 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 Vandræði. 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 Tímaritið. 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 Heilla. Heilla. Heilla.
Heilla. Leiða. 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 Venja. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Því. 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 Markmið. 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 Mars. Mars. Hvar. Hvar. Vandræði. Vandræði. Tímaritið. Tímaritið. Heilla. Heilla. Leiða. Leiða. Venja. Venja. Frumu veður. Frumu veður. Því. Því. Markmið. Markmið. Dælt. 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 Stöng. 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 Gera. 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 Banka. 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 Samband. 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 Bakgrunnur. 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 Op. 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 Skoda. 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 Ákveða. Ákveða.
Ákveða. Ákveða. Dælt. Dælt. Stöng. Stöng. Gera. Gera. Banka. Banka. Samband. Samband. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Opp. Opp. Skoða. Skoða. Ákveða. Ákveða. Bekk. Bekk. Þjóð. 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 Latur. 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 Æfa. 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 Teiknimynd. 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 Ræða. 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 Stykki. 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 Vængur. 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 Keppinautur. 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 Satt. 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 Átak. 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 Þjóð. Þjóð. Latur. Latur. Æfa. Æfa. Teiknimynd. Teiknimynd. Ræða.
Ræða. Stykki. Stykki. Vængur. Vængur. Keppinautur. Keppinautur. Satt. Satt. Átak. Átak. Svæði. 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 Skordýr. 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 Óvinur. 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 Bilið. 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 Auður. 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 Tefja. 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 Verin. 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 Staðbundin. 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 Máttur. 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 Kvíða. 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 Svæði. Svæði. Skordýr. Skordýr. Óvinur. Óvinur. Bilið. Bilið. Auður. Auður. Tefja. Tefja. Verin. Verin. Staðbundin. Staðbundin. Máttur. Máttur. Kvíða. Kvíða. Óvart. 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 Óvart.
Áhuga. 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 Sækjum. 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 Samþykkja. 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 Samtals. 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 Röð. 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 Umhverfi. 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 Útskrifast. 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 Jafnvægi. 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 Geisla. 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 Óvart. Óvart. Áhuga. Áhuga. Sækjum. Sækjum. Samþykkja. Samþykkja. Samtals. Samtals. Röð. Röð. Umhverfi. Umhverfi. Útskrifast. Útskrifast. Jafnvægi. Jafnvægi. Geisla. Geisla. Tilgangur. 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 Hætt. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Háskóli. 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 Stoltur. Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Skjóta. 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 Met. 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 Saup. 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 Stormr. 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 Tilgangur. Tilgangur. Hætt. Hætt. Í staðinn. Í staðinn. Háskóli. Háskóli. Stoltur. Stoltur. Búa til. Búa til. Skjóta. Skjóta. Met. Met. Sáp. Sáp. Stormr. Stormr. Samskipti. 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 Landamærin. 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 Spjall. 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 Sjón. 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 Beta. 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 Flókið. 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 Dómi. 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 Merkja. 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 Inntak. Inntak.
Intak. Intak. Merki. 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 Samskipti. Samskipti. Landamærin. Landamærin. Spjall. Spjall. Sjón. Sjón. Veita. Veita. Flókið. Flókið. Dómi. Dómi. Merkja. Merkja. Inntak. Inntak. Merki. Merki. Hrópa. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Virðingu. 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 Efni. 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 Vísvitandi. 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 Sýnishorn. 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 Líka. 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 Vakandi. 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 Verski. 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 Þó. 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 Hrópa. Hrópa. Þar til. Þar til. Virðingu. Virðingu. Efni. Efni. Vísvitandi.
Vísvitandi. Sýnisort. Sýnisort. Líka. Líka. Vakandi. Vakandi. Verski. Verski. Þó. Þó. Bardagi. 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 Eðlilegt. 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 Reikistjarna. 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 Bending. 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 Keppni. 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 Duglegir. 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 Hvenar. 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 Saga. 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 Himinn. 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 Bogi. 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 Bardagi. Bardagi. Eðlilegt. Eðlilegt. Reikistjarna. Reikistjarna. Bending. Bending. Keppni. Keppni. Duglegir. Duglegir. Hvenar. Hvenar. Saga. Saga. Himinn. Himinn. Bogi. Bogi. Rött. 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 Rött.
Öðlast. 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 Nagli. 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 Kostur. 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 Rómantísk. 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 Uppbygging. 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 Skin. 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 Sljór. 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 Grafa. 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 Svipað. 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 Rautt. Rautt. Öðlast. Öðlast. Nagli. Nagli. Kostur. Kostur. Rómantísk. Rómantísk. Uppbygging. Uppbygging. Skin. Skin. Sljór. Sljór. Grafa. Grafa. Svipað. Svipað. Venda. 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 Hátt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Raunverulegt. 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 Tilfinning. Tilfinning. Tilfinning.
Tilfinning. Herra. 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 Nemati. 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 Veðurfar. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Venda. Venda. Hátt. Hátt. Ámittli. Ámittli. Raunverulegt. Raunverulegt. Tilfinning. Tilfinning. Herra. Herra. Nemandi. Nemandi. Veðurfar. Veðurfar. Átta sig á. Átta sig á. Framundan. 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 Mitti. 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 Minka. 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 Rött. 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 I gegnum. I gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Huga. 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 Tól. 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 Mögulegt. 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 Melungs. Melungs.
Melungs. Melungs. Jörð. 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 Framundan. Framundan. Mitti. Mitti. Minka. Minka. Rött. Rött. I gegnum. I gegnum. Huga. Huga. Tól. Tól. Mögulegt. Mögulegt. Melungs. Melungs. Jörð. Jörð. Sofandi. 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 Loki. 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 Bardaga. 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 Kerti. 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 Útsýni. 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 Listi. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Ýmsar. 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 Now. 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 Sofandi. Sofandi. Loki. Loki. Bardaga. Bardaga. Kerti. Kerti. Útsýni.
Útsýni. Listi. Listi. Grunn atriði. Grunn atriði. Giska á. Giska á. Ýmsar. Ýmsar. Ná. Ná. Skattur. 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 Eiður. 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 Sjúkdómar. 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 Andardráttur. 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 Mikill. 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 Skell. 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 Leið. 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 Skipstjóri. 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 Svara. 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 Jarðaber. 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 Skattur. Skattur. Eiður. Eiður. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Andardráttur. Andardráttur. Mikill. Mikill. Skell. Skell. Leið. Leið. Skipstjóri. Skipstjóri. Svara. Svara. Jarðaber. Jarðaber. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Kvikmynd. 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 Samningur. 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 Nál. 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 Mannfjöldi. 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 Nó. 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 Sal. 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 Lifta. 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 Höfuðborg. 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 Undir. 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 Nú þegar. Nú þegar. Kvikmynd. Kvikmynd. Samningur. Samningur. Nál. Nál. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Nó. Nó. Sal. Sal. Lifta. Lifta. Höfuðborg. Höfuðborg. Undir. Undir. Hækka. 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 Rúm. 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 Hreiður. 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 Járn. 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 Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Þótt. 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 Lög. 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 Klárt. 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 Fyrirgefa. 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 Hlutfall. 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 Hækka. Hækka. Rúm. Rúm. Hreiður. Hreiður. Járn. Járn. Þreyttur. Þreyttur. Þótt. Þótt. Lög. Lög. Klárt. Klárt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hlutfall. Hlutfall. Pottur. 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 Neta. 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 Setning. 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 Sérstaklega. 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 Þekki. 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 Gott. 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 Virkur. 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 Skortur. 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 Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Undarlegt. Engin. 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 Pottur. Pottur. Neta. Neta. Setning. Setning. Sérstaklega. Sérstaklega. Þekki. Þekki. Gott. Gott. Virkur. Virkur. Skortur. Skortur. Undarlegt. Undarlegt. Engin. Engin.